Wel, dyma ni unwaith eto, nôl yn gartref yn Ystad Morgan. Misiodd ers y rhai diwetha, wnaethon ni gyda'n gilydd. Wel, dyma ni, mesur y Mydawiad Ewrop, yn dod ger bron y Senedd a'r tir o'r glwyddi. Fel ych chi'n gweld pethau yn Ystad? Wel, mi fydd y mesur wrth gwrs yn Bwhwman yn hir cyffredin am rai wythnosau. Dwi ddim yn credu fydd e gyda ni lawer iawn cyn mis Rhagfyr felly. Wel, beth ydych chi? Dwi'n meddwl, ond mae'n fesur o'r cymlethdod mwyaf ac mae'r mesur, dwi'n credu, o'r perygl mwyaf i ddybodol y Senedd. Yn y ffordd yma, mae'n troi ar yr hyn sy'n cael ei galw'r Henry VIII Clauses. Maen nhw'n cael ei galw'n Henry VIII Clauses oherwydd mae pwerau ydyn nhw a gymerwyd gan y brenin Harri Rwythfed yn y flwyddyn 1539. Pan dwedodd un dydd, dwi ddim yn derbyn awdurdod y Senedd, fi sy'n reoli, fi sy'n y gweithio chi beth i wneud, ac mae'n dictat hi yn cyfri'n fwy nag unrhyw gyfraith ych chi'n ymhela hi. Ac mae hwnna'n bod fel mater o gyfraith o hyd. A bod yn deg, mae e wedi bod ar daioni mewn llawer achos yn y mater yma. Gwydwch chi bod yna rhyw gamgymeriad bach yn cael ei wneud, neu bod yna rhyw welliant bach amlwg sydd eisiau cael ei wneud, ydych chi'n gallu wneud ar ymrantiad. Heb cael dadl. Heb yn trwy'r holl drafferth o broses seneddol yn y ddau di. Mae'n ffordd da iawn yn ei bethau. Mae wedi cael ei fabwysiadu o bryd i'w gilydd gan Senedd yr Alban a gan y Cynulliad Cymreig a hefyd gan Gorff Llywodraethol Gogledd yr Iwerddon. A mae wedi gweithio'n dda iawn yn ni. Felly mae'r categori yna lle mae'n cael ei ddefnyddio yn gywir ac yn deg yn rhywbeth sydd yn rhaid i'w gofio. Yn y rai le mae wedi bod y fendith aruthrol mewn cyswllt cyfan wahanol, y ddwy ryfel byd. So yn reidrwydd arnoch chi'n neud pethau fel yna. Yn hytrach nag aros am wythnosau a misoedd i'r mater ei fynd trwy'r ddau di. Ffain. Ond mae yna drydydd posibilrwydd. A trydydd posibilrwydd ydy lle bod chi'n defnyddio fe yn y modd mwyaf chyrllig a mwyaf diened. Dyle bod chi yn y diwedd yn diddymu ac yn diraddio yn gyfan gwbl hawl ac awdurdod y Senedd. A dwi'n dewis yn geiriau yn ofalus. Beth mae'n olygu y gallwch chi wneud ydy, mae gweinidog yn pasio regulation. Mae hwnna'n cael ei gosod ar lawr y tŷ. Dych chi'n pleidleisio arni. Bedwch chi ddim o'i gwella hi, o gwbl gychym newid hi, gychym newid gair. Take it or leave it. Mi fedrech chi ddelio gyda'r holl fesurau yma drwy rhyw 9,000 o regulations wedi cael ei gwneud gan weinidogion. Henry VIII Clauses. Nid y Senedd yn ei gwneud nhw, ond y gweinidogion. A bydd ei ddod ystyniad o'n cael ei mwyn o lai, cael ei gwthio o ffordd. Mae lot o bobl yn dweud, dwi ddim yn deall eich pwynt chi. Cos wedi'r cyfan mae'r gweinidogion yma'n aelodau seneddol. Ydyn, maen nhw'n mabwysiadu ac o ddydd i ddydd yn defnyddio awdurdod gorriwch seneddol. Ffordd rownd i bod Senedd. A mae rhaid cofio, mae hwnna medru bod yn rhywbeth unbennol ac yn rhywbeth gwrth ddemocratiaeth i'r eitha. A beth i ti wedi cyfeirio ato ti weld, bod nhw wedi cymeryd lle o'r blaen, drwyddi draw, eithriadau pwysig, eithriadau ydyn nhw. Ond mae hwn... Mewn amgylchiadau arbennig iawn. Mae hwn y beth, dyma fydd trefn y 2-4 mlynedd nesaf. Mae nhw'n defnyddio pwerau yma i bwrpas hollol unbennol a fydd yn beryglus iawn. A mae'r difrod allai deud i'r sefydliad seneddol yn ddiben raw. Wel, ti'n dod wedyn i beth maen nhw'n galw'n clause 9 oedd hwnna. Clause 11 yn help yr Alban, Cymru a Gogledd Iwerddon. Mae yna broblemau mawr yn mynd i ddod fan yma. Oes. Achos ym mhob un o'r mesurau yna pan y pasiwyd nhw 20 mlynedd yn ôl, roedd yna gymal oedd yn dweud yn bendant iawn. Does dim hawl gan y corff yma, bod y Senedd yr Alban neu Gynulliad Cymru neu yn Gogledd Iwerddon, does dim hawl gyda'r corff yma i wneud dim byd sydd yn groes i gyfraith Ewrop. Cyfraith yr Undeb Ewropeaidd. Nawr te, bydda nhw y gweinidogion yn newid hwnna i weid, does dim hawl gyda nhw fydd yn groes i ddim byd sydd yn groes i'r regulation. Ac yn groes i Whitehall. Dyna'r peth ydych chi'n gweld. Fe fydd ei reolaeth nhw droson ni yn fwy hirllig ac yn fwy yn bennol nag erioed. Ac fe fydd e'n gwneud mwy a mwy o nonsens
o holl... Ac i ni wedi cael profiad yn barod o beth maen nhw'n hoffi wneud. Dal gymryd ag nôl a fydfa nhw, dy fe? Bydd e'n gwneud datganoli yn rhywbeth chwerthinllyd a dirym. Os dyn nhw eisiau defnyddio fe felly. Ac mae yna bob rhai gredu, mae pobl chyllu gyda'r rhain sydd â ddim gronyn y barch i sefydliadau'r Senedd. Dydy Democratiaid yn cyfri dim byd iddyn nhw. Na, fi'n sicr, edrycha beth wnaethodd Mrs May yn hermau y uchel lys a'r goriwch lys. Pob ymdrech i geisio osgoi y Senedd. Does dim parch i'r Senedd o gwbl. Ta beth maen nhw'n ceisio ddweud? Wel, does na ddim parch yn sicr un cynulliad ni. Na. Be godwyd cwestiwn yn hir gyffredin, rai dyddi yn ôl, a mi siaradais ar y mater, mi roedd Gweinidog wedi gwneud arganiad yn dweud bod yna goncwrd rhyfedd yn bod nawr rhwng Llywodraeth Imawredi a'r Alban a Chymru, bod nhw'n symud ymlaen yn un ffrant. Gyda'i gilydd yn hapus. Ond chi'n gofio beth o Carwyn wedi dweud rai dyddiau cyn i ni ma'n o'n anwybyddu ni'n gyfan gwbl. A mi ofynes i'r cwestiwn, ond i roedd hi'n wir bod yr adroddiadau yn dod allan o Gaerdydd ac o'r Alban o ran hynny mor wahanol, a bod y gwledydd yna'n cael ei trin with high disdain. Ges i ddim ateb bod hawl o gwbl achos mae'r ffeithiau i gyd yn dangos bod fi'n iawn. A dyma yw'r tactic. Wy'n gwylio lot o'r pethau yma ar y teledu. Mae bobl fel David Davies, mae'n osgoi popeth. Mae Mrs May, dwi byth yn ateb cwestiwn yn uniongyrchol. Mae'n mynd lawr o'r gyfeiliwr ac ar gyrsiau eraill. Mae nhw'n chwarae gyda'r Senedd. Wel, mae hynna'n wir. Dwi wedi gweld bod nhw'n edrych ar y Senedd fel sefydliad sydd yn holl bwysig i beirianwaith Democratiaeth. So fel ydy'n gweld y ffordd mlaen nawr te, beth sy'n mynd i ddigwydd, ti'n feddwl? Nhw Gareth y dydd. Ti'n meddwl ni? Gyda help y DUP, mae gyda nhw fwyafrif. Ond o sicr fydd yna newidiadau wedi gymryd lle yw'r clauses yma. Mae yna ffordd o'i hennill, yn oes ddim? Oes. Os yw'r Blaid Lafur yn solid dros Democratiaeth, os ydy'r SNP yn solid dros Democratiaeth, os oes yna 20 o doried sydd yn solid dros Democratiaeth ac yn dweud wrth y DUP, dyn ni'n derbyn eich. Dyna i dwedd y gad. Dyn ni ddim yn derbyn eich gêm fach chi o gwbl. A hefyd, gwleidyddion Senedd yr Alban, a gwleidyddion y cynulliad. Mae eisiau nhw llawer fod mwy llefarus, achos mae yn argyfwng i'r ddau le. Mae fe'n nhw ddeall hynny. Mae fe'n argyfwng i'w bodolaeth nhw hunain yn yr Alban ac yng Nghymru ac yng Ngogledd Iwerddon, ond mae'n argyfwng wrth gwrs mor bell am ochr sefydliad y Senedd yn ei hunain yn y cwestiwn. Mae'n mynd lawr i'w raidd sofraniaeth y Senedd. Mae sofraniaeth y Senedd yn dibynnu ar benderfynu pethau ar lawr y tir cyffredin a tir arglwyddi, a di trwy weinidogion. Ac i fod yn ddiefrig fan yma nawr, beth yw'r ots yn ystod Morgan? Beth yw'r ots? Byddai lot o bobl allan yn y wlad yn gweud, wel, so ni'n trwysto'n gwleidyddion yma, beth yn y byd yw'r gwahaniaeth? Beth bydde ti'n dweud wrth nhw? Rhyw ddydd, fe fydd pobl yn deffro rhyw bore yn sydyn. Gan sylweddoli fod y pethau ond ydy wedi cymeryd yn ganetaol am ddegau, falle am ganrifoedd, yr hawliau seneddol yma wedi diflannu. A byddwn ni mewn byd gwahanol. A bydd i fi hwyr. Bydd i'n rhy hwyr. Wel, dyna ni. Dyna chi rybydd, yr Algol Ystod Morgan. Bydd i fi hwyr os nad o hyn nhw'n ei land. Diolch yn fawr, Ysad.